Гьали 289-нчу гьадис. Ан Абдиллагь бин Амру радияллагьу ангьума, булагъа экисине де Аллагь рази болсун, Абдуллагьгъа да, атасы Амругъа да. Къал: арбаъу хилалин. Дёрт зат деп айта. Бек агьамиятлы зат шу барыбызгъа да. Иза уътитагьунна, шу дёрт де зат кимге Аллагь насип этип берилсе, болса шу адамгъа, фала ядуррука ма узила анка минад дунья деген. Сонг дюньядагъы бир зат да болмай къалса да, сагъа шу дёрт де зат бар буса, сагъа зарал этмес деген. Ай, къыйналма огъар деген. Биринчиси, гьусну халикъатин. Арив къылыкълы адамсан, арив хасиятлы адамсан. Бирев де айтмай сагъа ит адам, нас адам, ялгъанчы адам, уручу адам, Аллагь сакъласын, ондан арек тур деп айтмай, асил къылыкълы адамсан. Бир. Ва афафа туъматин. Дагъы да ашайгъан ашынгны гьалал затны къазанма къарайсан. Бирев де айтмай, башына онгай болса, урлап къоя деп. Сен оьре гьарам буса тарыкъ тюгюл, миллион буса тарыкъ тюгюл, 10 манат буса тарыкъ тюгюл. Сени нафсингни оьзюнг билесен, олла гьарам затны биле туруп алмайсан. Шо хасият да сенде бар. Алгьамдулиллагь, Аллагьгъа шюкюр этесен. Экинчиси. Уьчюнчюсю, ва сидкъу гьадисин. Сёйлейген заманда герти затны сёйлейсен. О башынга онгай болгъанда ялгъан айтмайсан. Олла нече аяв къардашынг буса да, шагьатгъа тарыкъ болгъан заманда, олла мен герти затны айтаман. Бар кюйде. Уьчюнчюсю, дёртюнчюсю, ва гьифзу аманатин, аманатны да сакълайсан. Бирев аманатны къойса сени янынгда, олла шуну сакъла деп, сен шуну сакълайсан, биревге де бермейсен, урлап къоймагъан сонг сенден. Яда буса бирев сагъа аманат этемен, гишиге айтма дей. Олла къабул этдим дейсен. Артда гьар ёлукъгъан адамгъа, олла сагъа айта тураман, дагъы адамгъа айтмагъанман деп. О да буса, 40-нчы адам буса сен айтагъан, сен аманат ёкъ сенде сакъламакъ. Эгер шулай затлар ёкъ буса, сен лап уллу насипли адамсан шу дюньяда деген. Муна шу дёрт де зат. Асил къылыкъ, гьарам затны ашамайсан, гертини сёйлейсен, аманатны сакълайсан деген. Амма шулар ёкъ адам, не бар буса да дюньяда, шолар кёп яхшылыкъдан магьрюм адам. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.